Motivi su razni kod raznih ljudi. Uglavnom, ljudi vole da borave u prirodi i naše društvo prvenstveno se bazira na tome da okupimo sve ljude koji uživaju u prirodi i da što više boravimo u istoj, naravno. Da okupljamo, naravno, što više mladih ljudi, to je cilj, jedan od prvenstvenih ciljeva, da se malo omladina ipak posveti prirodi i očuvanju prirode, između ostalog, jer mi smo između ostalog ekološko društvo. I tako, znači, trudimo se da organizujemo što više tura, da malo označavamo staze u Nevesinjskom kraju, jer mi imamo tu planine Velež, Crvanj, Bjelasnicu. Trudimo se da ih označimo za ljude koji dolaze sa strane, da imaju staze. Zatim da organizujemo neke manifestacije. Ove godine smo organizovali prvi put Velež Vertikal, koji je bio baš na zadovoljavajućem nivou, tako da ćemo nastaviti da preraste u tradicionalnu manifestaciju. Zatim bio je i alpinistički kamp, koji malo nam je vrijeme pokvarilo. Bilo je kišovito, pa nije baš moglo da se penje kako su mislili alpinisti, ali trudit ćemo se da sljedeće godine organizujemo također alpinistički kamp u stijenama Veleži, da dođu alpinisti i tako. Na sjevernoj strani Botina je izgrađena ferata, srce Veleži, koja je duga oko 600 metara. Ona ide skoro na sami vrh Botina i vertikalna, poprilično je vertikalna ferata i alpinistička je, više za alpiniste, nije baš specifična je ferata, znači nije kao ove druge u okruženju i malo je i opasna, nije baš za svakoga, a uglavnom ljudi dolaze i tako, ko je obučen, naravno treba, najbitnije je da bude tehnički obučen, da bi se peo uz nju. Uglavnom, njoj malo i pristup ima od kolibe koja se nalazi kod jezera u Veleži, ima oko sat i po do 2 hoda, tako da nije baš ni pristup, njoj je lagan. Potom i povratak je Velež, surova planina, povratak je isto malo težak, kamenljiv je teren i treba biti malo i fizički pripremljen da bi se došlo na nju. Trebalo bi da se ima nekog iskustva, ili alpinističkog, ili barem da se išlo na neke druge blaže ferate, pa da ipak imaju ljudi iskustva malo da bi tu došli. Sjeverna strana Botina je poznata u alpinističkom svijetu, tako da kažem, pogotovo na bivše Jugoslavije. Tu su dolazili još prije rata, 70. godina, slovenački alpinisti i iz Splita, Mosor, koji su se spremali za uspon na Mont Everestu, između ostalog su se spremali na stijenama Veleži, jer to je u principu jedna okomita stijena koja je široka, sam masiv Veleži je oko 13 km, a izrazito stjenovit, ima nekoliko kilometara izrazito stjenovite barijere koja tu bukvalno ima nepregledno uspona koji mogu koristiti. Tu ima recimo 10-ak uspona koji su označeni, koje alpinisti koriste, ali ima tu mnogo uspona koji bi bili prvenstveni smjerovi i onda je to alpinistima naravno izazov. Nevesinje ima raznoliku ponudu za planinarenje, inače za ljubitelje prirode. Od Veleži koja je, rekli smo, raj za alpiniste, preko Crnja koja je izuzetno pitoma planina i tu mogu doći u principu svi ljudi koji žele da borave u prirodi, nije tehnički zahtjevna, to je za šetače, za svih vrsta. Potom visoravan Morine, koja je jedan baš prirodni fenomen, to je jedna visoravan koja se nalazi na 1200 otprilike metara nadmorske visine. Najviše vrhove jeste. I tu se može voziti bicikl, može se šetati. Najviši njen vrh je 1600 metara, može se malo i šetati, naravno i za te blaže ture. Potom imamo planinu Bjelasnicu koja je na granici naše Getačke opštine, koja je također jedna fina planina za izlet, za šetnju. Znači, u principu može se
u Neveskoj opštini doći i uživati u prirodi. Mi se trudimo da što više boravimo u prirodi, jer naš prvenstveni cilj je boravak u prirodi, jer ja mislim da je to dobro i za psihičko i za fizičko zdravlje. I to je možda i najbitnije što čovjeku treba u životu. I mislim da priroda i opušta, i relaksira, i ojačava duh i tijelo. I mi se trudimo da to svakome objasnimo na neki način, da sam on shvati, znači samim boravkom u prirodi. Nema potrebe da ništa mu pričamo, nego jednostavno da ga izvedemo u prirodu, na planinu i da ja sam ubijeđen da svak se osjeća bolje.